Maske ho situasaun udan maibé la hamate espíritu umana husi líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, tanba ne'e mak Xanana tun ho haree diretamente kondisaun komunidade sira ne'ebé afetadu husi inundasaun hafoin lalais ne'e. Tuir komunidade afetadu sira, uma ne'ebé hetan estragus totál hamutuk tolu, no estrada kotu totál, halo komunidade obrigadu tenke la'o ain. Daudaun ne'e ekipamentu pezadu neen mak halo hela normalizasaun ba mota no estrada. Iha fatin ne'e mós líder karizmátiku ne'e fó apoiu nesesidade bázika ba komunidade sira ne'ebé afetadu ba inundasaun. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.